In this lesson, you'll learn how to conjugate the verb tener in the past, present, and future tense. Our expert instructor, Cindy, will also show you how to use tener in sentences, which means to have in Spanish. So stay tuned, and don't forget to click the link in the description box to try our free online Spanish classes. Hola, my name is Cindy Fernandez Nixon. Let's talk about the verb to have, which is tener. Shall we get started? Yo tengo zapatos. I have shoes. Tú tienes zapatos. You have shoes. These are two examples of how you can hear or use the verb tener. The Spanish pronouns yo, which is I, tú, which is you, informal, usted, which is you, formal, él o ella, which is he or she, nosotros, which is we, ustedes, which is you, plural, ellos or ellas, which is they, ellos, they, masculine, ellas, they, feminine. Let's conjugate the verb tener in the present tense. Yo tengo. Tú tienes. Usted tiene. Él o ella tiene. Nosotros tenemos. Ustedes tienen. Ellos o ellas tienen. Yo tengo hambre. Tú tienes hambre. Usted tiene hambre. Él o ella tiene hambre. Nosotros tenemos hambre. Ustedes tienen hambre. Ellos o ellas tienen hambre. When we're using the verb tener, to have, and we have another verb that follows like I have to go, we add the word que. For example, tengo que ir al baño means I have to go to the bathroom. Let's conjugate the verb tener in the future. Yo tendré. Tú tendrás. Usted tendrá. Él o ella tendrá. Nosotros tendremos. Ustedes tendrán. Ellos o ellas tendrán. Yo tendré hambre. Tú tendrás hambre. Usted tendrá hambre. Él o ella tendrá hambre. Nosotros tendremos hambre. Ustedes tendrán hambre. Ellos o ellas tendrán hambre. Let's conjugate the verb tener in the past. Yo tenía. Tú tenías. Usted tenía. Él o ella tenía. Nosotros teníamos. Ustedes tenían. Ellos o ellas tenían. Yo tenía hambre. Tú tenías hambre. Usted tenía hambre. Él o ella tenía hambre. Nosotros teníamos hambre. Ustedes tenían hambre. Ellos o ellas tenían hambre. Let's conjugate the verb tener in the past. Yo tuve. Tú tuviste.
Usted tuvo. Él o ella tuvo. Nosotros tuvimos. Ustedes tuvieron. Ellos o ellas tuvieron. Yo tuve hambre. Tú tuviste hambre. Usted tuvo hambre. Él o ella tuvo hambre. Nosotros tuvimos hambre. Ustedes tuvieron hambre. Ellos o ellas tuvieron hambre. To make it a little easier to understand how to conjugate the verbs, there are a few tricks. For example, I and we have their own conjugations. To, informal, which is you, has its own conjugation. Now the rest is easy. You, formal, he or she have the exact same conjugation on the verbs. Ustedes, ellos o ellas, which is you, plural, they, have the exact same conjugation. Now another trick to do this is the same conjugation for the singular. You grab it and you add an N at the end, and that's the conjugation for the plural. You formal, you plural, add an N, make a plural. Hey there! Thanks for watching. Which forms of tener are the hardest to remember for you? Leave a comment and let us know. And if you enjoyed this video, consider subscribing to our channel for more helpful Spanish tutorials.